¿Y qué tal estuvo? Bien. El público parecía contento. Sí, estuvimos bien. Sin embargo, faltaba algo. Igual nunca estás contento. Sos demasiado perfeccionista. Esto no es matemática. La música es matemática. O estás demasiado cansado. Ah, acaba de llegar esto. ¿Mi contrato para Buenos Aires? Estampilla de Bolivia. Alguna india de tu pasado. Antes de vos, tendría que ser niñera. Ramón Quintana, el boliviano. Me escribe desde Oruro. Dice que está muy enfermo de los pulmones. No lo veo desde hace 10, no, 12 años. Fumador, seguro. No, minero. Me contaba de la vida que llevan allá. Es una zona desolada, carente. Siempre me decía que un músico tiene que ser parte de la vida diaria de las personas. Y se volvió a su tierra. Dice que dejó la mina hace muchos años, pero que la mina no lo dejó a él. Toma, cuando crezcas, búscame en la academia. Extraño sonido, Oruro. ¿No te duele? Los bares, los estadios y los salones de baile se llenan. Mira tu iglesia. Una mansión vacía. Cada vez más vacía. ¿Es el diablo fortalecido o soy yo quien ha fallado? ¿Qué más tengo que hacer para ver tu casa llena? Vida hasta que vuelva mi Miguelito, después recógeme, mamá. Ese es mi pensamiento. Chao, mi reina. Adiós, mi amor. Pórtense bien. Buen día, jefe. Vamos, ya es tarde.
Don Buta, ¿me puede decir la hora? Oh, doña Lucinda, son las 8:30 de la mañana. ¿Recién? Sí, sí, recién, recién. Disculpe, señor, ¿me puede decir la hora? Sí, 8:30. Perdón, ¿la calle Quijarro? Esa esquina. Ah, gracias. 8:30 exacto. 8:32 exactamente, señora. Señorita, no tengo marido. ¿Para qué quiero marido borracho? ¿Fiesta? No. Es música de muertos, señor. Debe ser el Ramón Quintana. Estaba mal de los pulmones. Dicen desde jovencito. Así son los hombres. No se cuidan y hay que llorarlos. ¿Solo nos trae tus zapatos, joven? Usted debe ser Gaude. Sí. Habíamos perdido contacto, pero me escribió hace poco. Fuimos muy amigos. Todavía no lo puedo creer. Yo soy Rosa, su hermana. Debe estar cansado, ¿no? Venga, lo vamos. Lo voy a alojar en mi casa. No murió aquí, sino en el hospital. ¿Le molesta usar su cama? Puedo traerle otro catre. Tocábamos serenata juntos. Entonces no éramos tan buenos. Pero nos divertíamos. Úsela cuando quiera. Nos va a hacer falta su música. Que descanse. Gracias.
usarla. ¿Dónde, Ramón? ¿Dónde? Ya, Raimi, apúrate. Hay que ir a traer los demás. Manera de perder el tiempo. Tienes que aprender más de la vida, de la experiencia. Los libros no te enseñan nada. Son mentiras. ¿Acaso un príncipe eres? Mírate al espejo, ya está. ¿Un príncipe rubio, ves? No. Artesano orureño. Pobre. Feo y punto. Y punto. No, don Pancho. Los libros nos llevan más allá de los espejos. Tus ojos deberías cuidar más. Para el trabajo. Por eso te he enseñado. Para que no vayas pidiendo en la calle. Bueno. ¿Qué más nos falta? Mostacillas y lentejuelas. Sí, el traje de la Rosa Quintana. ¿Qué le has puesto? Yo lo voy a terminar. Biencito ha de quedar. Bueno, vamos. Tenemos harto trabajo. Ya nos toca trabajar de noche más. ¡Qué desperdicio de ojos en un bordador! Desperdicio de agua en un pueblo seco. Desperdicio de palabras. ¿Le molesta si me siento acá? No, no, siéntese nomás. No conozco ningún lugar para comer. ¿Es bueno este restaurante? No existen muchos restaurantes acá. Este era bueno hace muchos años. No sé, veremos. No es como antes, pero está bueno. Entonces voy a pedir lo mismo. Tráigame lo mismo, por favor. ¿Cómo no? ¿De dónde es usted? Americano. De Nueva York. Viene por mi abuela, que está delicada. Ella es toda mi familia acá. Y usted, turista argentino. Vine a ver un amigo enfermo y me encontré con su entierro. Era músico como yo. Sírvase. Músico de banda. Él sí. Yo soy músico profesional de la sinfónica. Acá todo es con banda. Nacimiento, matrimonio, religión,
muerte, incluso la pobreza. Está buenísimo. Y por supuesto, el carnaval. Me imagino que se queda a verlo. ¿Yo? No. No tengo por qué quedarme. Sí, acá no pasa nada. Mucha ignorancia y superstición, claro. Mi abuela no ha salido nunca de Oruro. Ni siquiera conoce a mi mujer. Pero eso sí, me ha hecho estudiar y me ha mandado al extranjero. Allá se progresa. Pero hay que ser duro, usted sabe. Debe ser una gran mujer, su abuela. Sí, en realidad lo es. Ha sido madre y padre para mí. Gracias. Muy amable. Me llamo Gaude, de Gaudencio. Mi viejo estudiaba los romanos. Quiere decir el que goza. Mike Ayaviri. Bueno, Miguel acá. Salud. Salud. No, gracias. Dejen ese piano en paz. Señora, el arroz con leche se está quemando. ¿Qué voy a hacer? No me sale, pues leche. Y vas moviendo despacito hasta que se quede blando. Mami, ¿qué está mi lado? ¿Trabajas para ganar mucha plata? Sí, mi amor. Le vas a aumentar canelita, si le gusta a mi marido. Millonaria. ¿Dónde está mi moreno? Señora, venga, pues, las dos con eso. ¿Y eso? ¡Qué niño, qué niño! Arroz con leche, me quiero descansar. Arroz con leche, me quiero descansar. ¿Alboroto? Nada, no, solo ambiente de trabajo. Te lo he hecho arroz con leche. Ese mechón nunca está en su sitio. Te lo voy a cortar. ¿Tengo hambre? Sí, ya sirvo. No es nada, abuela. Mi pesadilla ha vuelto. Dormí nomás. Perdón, Rosa, no debí. No, Gaudí, no es eso. La Delia. Su guaguita se ha muerto. Y quería pedirle... ¿Ya se está yendo? ¿Otro entierro? ¿Qué pasa en este pueblo? No, discúlpame, pensaba irme esta noche. ¿Qué necesitas? Que
quería pedirle si podía acompañar el entierro. Es mañana. Mañana. Bueno, mañana. Gracias. De verdad, gracias. Es el Hacha Flores. Deben estar tocando por ahí. ¿El qué? Tocar eso. ¿La trompeta? Sí, supongo que sí. Yo quisiera aprender. Sí. ¿Cuánto cobra siempre? ¿Vos cuánto cobras? ¿La ilustrada? Sí. 2 pesos. Yo soy joven. Enseñaría mi opción una vececita. ¿Sabes qué pasa, pibe? Yo estoy de paso. No tan triste. Para mi angelito. Está mal. Use este. Gracias. A ver si puedo. Por la altura. Yo vengo casi cada día y sufro igual. Esta semana tengo que bajar 1 kilito. Si no, mi mamá me hace comer puras verduritas. Hola, mami. ¿Qué pasa ahora? Claro que estoy en los aparatos desde hace 25 minutos. No, no sé dónde, papá. Sí, mami, ya sé. Y encima mi socia. ¿Y baja de peso fácilmente? Claro. Qué bien. Además ya está llegando el carnaval. Ah, sí. Creo que tengo que ir con calma. Hola, mami. No puedo hacer gimnasia si me llamas a cada rato. Voy a necesitar el auto. ¿Me lo puedes mandar en 15 minutos? No media hora, en 15 minutos. Yo también tengo que trabajar. Voy a estar en la puerta. Buenas, maestrito. Hola, señorita Rosa. Hola. ¿Puedo su traje? Sí. Hola, su traje ya está listo. Pasa adelante. ¿Contigo? ¿Y por qué? Porque soy fumapaso. Nada es suficiente para vos. Así que no me estés molestando, porque yo elijo con quién voy a bailar. No tienes mucho de dónde elegir.
vez te gustan los feos, ¿no? Si me gustaran los feos, me gustarías vos. ¿Cuál quieres más, churro? Oye, estás de suerte. Mira, pues, aquí está el rey de los feos. Oye, ¿por qué no aprovechas y le das un beso a la Rosa? Vas a ver que le va a encantar. Bonita, vas a ver que vas a rogar bailar conmigo. Nos vamos a ya quisieras, huevo. Chao, Pachito. Chao, chao. Ay, pero está bello. Ha quedado muy bien. Es usted un artista, maestro. Gracias, señorita Rosa. Especialmente para usted. Bien fino. Aunque los materiales han salido un poco caros. Ya, pues. Dame, Raimi. Se lo voy a empaquetar yo mismo. Señorita Rosa. Condolencias por la muerte de su hermano. Gracias. ¿Cómo era tu nombre? Raimundo. ¿Lo conocías? No. Gracias, Raimundo. Eres muy amable. Entonces, ¿cuánto era? 75 sin factura. Ya, pero más barato. Ya te le he puesto flores, caballero. Ahora págame. Ven, mamita, doble te de pagar. ¡Sáltame, sáltame al guardia de llamar! Está muy lejos, no te va a creer. Eres menor de edad. ¡Sáltame, sáltame! ¡Ah! Hola, ¿y Beto? Allá. Gracias. ¿Beto? Allá. De todos nos culpa, yo no soy batero. Te voy a llevar. Yo no soy batero. Ahora sí te llevo. Un hombre acaba de pasar con un florero. ¿Usted es seguridad del lugar? Sí. ¡Atrápelo! ¡Mierda! ¿Y acaso no estabas de paso nomás? Vení, lustrame y te enseño a tocar. ¿Sí? Oh. Vamos. Tiene que salir. Eso. Fuerte el de abajo y flojito el de arriba. Ahora vamos a probar con la trompeta. Vamos a poner aquí. Hola. Buenos días. Miguelito. ¡Qué alegría verte! ¿Y cómo está la abuela? Está bien todavía, por suerte. Gracias, don John. Toma, asiento. No corte mucho, solo dele forma. Has extrañado, Oruro. No habrás venido a quedarte, ¿no? Vivo en la civilización. Allá en el futuro. Tienes razón. Es el buto, Varos. Tonta ciudad, de acuerdo. Eso, puto avaros. Hace 28 años que llegué, de paso, para ver el carnaval. Me hice agarrar con una china supae. Enviudé hace un año, ¿sabes? No te voy a cobrar, eres mi último cliente. Mañana me voy para siempre. Vuelve a Hungría. Así es. No más carnaval ni locoto para mí. Solo violines en el lago Balaton y páprica. Pasa así, pasa así, pa' quineca se me quita, quineca se me quita. Muchas gracias. A usted.
Hola. ¿Cómo estás? Argentina, por favor. 350, Orleans. Qué bueno que viniste por aquí. Justo quería hablar contigo. No me hagas esto, Capi. Necesito bailar con la comparsa. Gregorio, ya lo jodas. He estado enfermo, pero ya estoy bien y quiero bailar. No, ha cambiado todo, los disfraces, la coreografía. Pero yo me adapto. Arreglo mi traje. Y te pago las cuotas de todo el año. Debes harta plata, debes 2 años de cuotas. Voy a conseguir, te lo juro. No, cada vez dices lo mismo. Mira, no tienes derecho, Capi. No, esta es una decisión de la directiva. Pero si no estoy viejo para trabajar, menos voy a estar viejo para bailar. No, no, ya. Mira, basta. Mira, Capi, te estoy suplicando. No, no. Me estoy humillando, Capi. Ahí nomás, viejo. Considéralo, por favor. Capi, considéralo. Gaudí, te presento a Daniel, es de la banda del Ramón. Mucho gusto. Mucho gusto, con usted quería hablar. ¿Conmigo? Queríamos invitarle a que toque con nosotros para carnavales. Ya estamos en los convites y nos falta una trompeta. ¿Convites? Los fines de semana previos al carnaval son los ensayos y también son rituales. Es que el carnaval no solo es folclore, es una ofrenda que hacen los danzarines a la Virgen del Socavón. Ah, no soy creyente, Daniel. No todos lo son, algunos lo hacen por gusto. Yo soy extranjero, me voy en unos días más. Rosa ya lo sabe. Como usted era amigo del Ramón, él no nos ha fallado nunca. No queremos fallarles como un homenaje. Por lo menos para los ensayos, hasta que consigan otro músico. Yo tengo una vida ya, no puedo quedarme así nomás. Ay, Gaudí, ¿qué te hace una semanita o dos en tu vida? Hazlo por el Ramón. Mira, yo te agradezco de verdad, pero no creo que pueda. Discúlpame. Thank you.
Buenas tardes. Hola. ¿Quién es ese? Estaba en el entierro de Ramón. ¿Quién de los trajes estaba? ¿Mm? Se llama Reinaldo o algo así. Pero le dicen feo. Qué maldad, pobre tipo. Te está mirando mucho. ¿Por qué no tenés novio? Coqueteas con todos y no te gusta ninguno. Vos podrías tener a cualquiera. Pero yo no quiero a cualquiera. Son unos babosos, todos dicen lo mismo. Quisiera alguien que por lo menos me mueva el piso. Eso es muy inmaduro. Ya no tenías 15 años. ¿Será quien habla? ¿Y tu novia? ¿Ya la has llamado? Mm. Mm. Una buena mujer. ¿Es todo lo que tienes que decir de ella? Gaude, yo te digo que estás peor que yo. Hablando de casarte sin estar enamorado. ¿Cómo sos, Rosa? Por lo menos disfruto el momento. En cambio, vos eres un caima. ¿Eh? En castellano, un insípido. No sé ni cómo eres músico. Mira, hasta ese pobre hombre está enamorado de vos. Hola, Rosa. Hola. Es que es mi novio secreto. Ay, Gal. Creo que estás nomás un poco celosito, ¿no? Chao. Chao. Ah, cuestión de ritmo. Te quedaste nomás para el carnaval. ¿Qué te parece? Sí. Quiero descubrir a dónde me lleva esto. Es extraño lo que hago. Es como si no fuera yo. Tal vez no soy yo, ni estoy acá. Tal vez eres tú por primera vez. A mí me ha pasado algo así también. ¿Sabes? Parece que nosotros no podemos tener hijos. Pero eso no lo sabe nadie. Y menos mi abuela. Sin embargo, está ahí su presencia imponente, aliada con la Virgen. Y de pronto, no sé cuál de las dos me impulsa a hacer la promesa. Te bailaré por un hijo. Madre de Dios. Madre mía, madre de mi madre, Pachamama, virgencita del socavón. Sin traje no vale, con traje y todo, abuela. Un diablo bailando para la Virgen es loquísimo. Me justifico. Total, daño no puede hacer. Y ni siquiera importa si creo en la Virgen o en las fuerzas de la naturaleza. ¿Pero cómo voy a cumplir? Tengo que volver a mi trabajo. ¿Te imaginas? Yo, saliendo de mi oficina en Nueva York y con mi traje de diablo. Eso sí es gran cosa. Con toda la cosa. Muriendo. Agua.
te parece el traje? Ah, está bonito, me gusta. ¿A ti no te gusta? No, debería ser un color más claro. Sí, está muy oscuro. No, no está bien. Ahí viene Carmen. Carmencita. Oh, oh. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Carmencita. ¿Por qué creen que has venido? Nosotros pensábamos que tu marido te iba a encerrar. No, qué malo, no, no. Pero claro, es siempre me las arreglo. Oh, por favor. ¿Qué tal? Ay, no, pues cansada. Ya le dije a usted que no puede estar acá. ¿Por qué no, pues? Si yo soy grupo de los antiguos. Cuando ustedes no sabían ni limpiarse los mocos, yo ya bailaba. Me acuerdo muy bien de eso. En esa época no me dejó entrar usted. Ya pues, por tu devoción a la Virgen. Don Gregorio, ¿qué le pasa? Usted no es creyente. Y además es comunista. ¿Y eso qué? Yo bailo porque me gusta. Además todavía tengo buenas piernas y pulmones. Te desafío. A ver. A ver. Imposible. ¡Te desafío! ¡Te desafío! Hola. ¿Cómo es? Bien. Uno de estos, por favor. ¿Qué será, un juguito? Gracias. Hola. Hola. Gracias. Ese estuvo magnífico. Sí. Bailas muy bien. Gracias. Vengo de La Paz cada vez que puedo. Esta es mi primera vez. Soy argentino. Pensé que eras de la banda. Eres músico profesional, ¿no? ¿Te diste cuenta? Claro. Es por la calidad de tu interpretación. ¿Y tocas todo el año? Sí, pero música clásica. Música clásica. Qué interesante. Gracias. Chao. Chao. ¿Cómo te llamas? Carmen. Chao. Chao. Entra, no tengas miedo. ¿No me vas a hacer nada? Claro que no.
Mamá, tu pelota. Mi mamá me ha dicho que si me porto mal, el feucho me va a pinchar con su aguja. Nunca va a pasar eso. Me llamo Raimundo. ¿Y vos? Lil. ¿Te gusta? Sí. ¿Quieres ver cómo termina? Te queda bien. Mentiroso, no eres tan feo. Debe ser interesante para ti estar en los dos extremos de la música. ¿Sí? ¿Toma? ¿Seguro? Claro. Gracias. Por un lado, el rigor de la música clásica. El virtuosismo. Por el otro, la música popular. La sensualidad. Gran desafío, te admiro. ¿De dónde saliste, Carmen? ¿Estudiaste música? Arquitectura. Pero siento la música en mi cuerpo. En mi profesión, la imaginación debe encuadrarse en números y figuras geométricas. Al menos es utilitaria. Sí. En la mía todo es efímero, irrepetible. La música es la expresión de la vida. ¿Y qué más importante que eso? La vida es efímera. ¿Sabes una cosa, Carmen? Recién estoy descubriendo el sentido humano, profundo, ritual de la música. Al venir acá inicié un viaje interno sin saberlo. Es una gran oportunidad. ¿Vos crees? Tu marido debe estar feliz de conversar con vos. Yo no converso así con mi marido. No entiendo. ¿No lo querés?
No, sí, sí lo quiero. Y él a mí. Él es un buen hombre. Un excelente padre. Esencialmente práctico. Tenemos dos hijos maravillosos. Te queda bonito así. Déjatelo así. ¿Te veo mañana? Viajo a La Paz. Pero vuelvo para el carnaval. Bien. Y me tendrás que tocar tu música. Te voy a estar esperando, Carmen. ¿Qué chamar? Oh. Gracias. Chao. Quijarro 10. Hát végre hazamegyek. Sus libros le he traído. Te los regalo. No me los voy a llevar conmigo. ¿Me puede cortar el pelo? Es muy tarde. Además, he dejado de trabajar y me voy para siempre. Por favor, don Buta. Necesito una peluqueadita bien artística. Moderna, usted sabe. Está bien, está bien. Pasa, pasa. Raimundo, tú no eres Buta, tú eres un chico muy inteligente. Y no debes escuchar las tonterías de la gente. ¿Mm? Eso es una cicatriz de la vida. Y no es feo. ¡Trampa! ¡Me has rezado mal! Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Tranquilo. Tranquilo, está por este bomba. Tranquilo, tranquilo, ven. Ha sido sin trampa. No le hagas caso. Ángel. Ven, no toca conmigo. Vamos. Vamos, hombre. Puño y puño y guaguita, puño y puño y chunquito y ay, cachagua, agüita, puño, munaza, puño, puño y mi quichito.
Esta es la de vos. Es tu Pachacuti. Está haciendo lo que quiere ser. Just come back to me. ¿Tienes? 50, vos. También nos falta 50 centavos más. Sí. Hola. ¿Les desafío? No tenemos plata. No se preocupen, yo pago. No. Vamos, dale, una cancha. No. Soy el campeón de Oruro. No. Vamos, una cancha. Está bien. ¿Sí? Señora, una canchita. Viene un helado. Gaude, esto me está asustando. Creo que hay que ponerle fin. Carmen, estoy enamorado de vos. Y no puedo evitarlo. Ni quiero evitarlo. Gaude, estoy casada. Yo no estoy en plan de aventura. Esto es pura locura. ¿Cómo vamos a desaprovechar el milagro de este encuentro? Tenemos solamente estos días. Estos únicos días en toda una vida. Amigos. Somos amigos. Por eso puedo hablarte de todo y ser yo misma. Solamente amigos, ¿de acuerdo? Sin expectativas no hay frustración, ¿cierto? Cierto. ¿Vas a ir a la fiesta? Firmar un don.
¡Laucho, venga! ¡Laucho, venga! ¡Venga! Hola, Carlos. Toma, chico. Gracias, pero me espera una amiga. Un pechalada con una ureñita. Sírvase, sírvase. No me va a despreciar. Gracias. Salud. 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 Sírvase, coma, coma. No, gracias. Ya comí. ¿Me prestaría su teléfono, por favor? ¿Cuál? Su teléfono. Gracias. ¿Mi celular? No he perdido hace dos días. Siempre lo pierdo para esto. Hola. Hola. ¿No vas a bailar? Sí. Si escondes tus espinas y me dejas respirar tu perfume. ¿Qué cosa? Vos no eres orureño. Acá nadie habla así. Pero te conozco. ¿Me conoces? No creo. No me olvidaría de ti. Entradora eres. Y alegre. Y coqueta. ¿Ah, sí? Bien, bien coqueta. Flotante. ¿Flotante? Sí. En el aire, lejos de la gente de verdad. Se resbala. Menos tu familia. Eso sí te importa. Ya no me queda familia. ¿Quién eres? Por ahora prefiero ser un anónimo que la noche escupir. ¿Hecho al misterioso? ¿Qué, estás copiando una película? Tal vez. ¿No te gusta? Sí. Pon un nombre. ¿Qué? Un nombre. Martín. No. Gabriel. Como el ángel. Tienes cara de Gabriel. ¿Tienes chica? No estaría con vos si tuviera chica. Yo soy de un solo amor. ¿Y quién es tu amor, pues? No me preguntes. Gabriel, me gusta. Eres bien diferente. ¿Eres extranjero? Sí. Soy extranjero. Lindo sombrero. Gracias. ¿Te parezco bonita? ¿Ves? ¿Sabes que eres bonita? Por eso solo buscas espejo. Del amor de verdad, tú no sabes nada. ¿Y tú cómo sabes? Si no me conoces. Tal vez he tenido muchos amores. Tal vez. ¿Y qué dices que es el amor? Tener ganas de estar con una persona, encontrarla bonita, estar alegre. ¿Bonito soy para vos? Lo que veo no está mal. ¿Entonces me vas a querer? No seas absurdo. No te conozco ni tú a mí. ¿Ves?
Tienes razón. Nunca he amado de verdad. ¿Cómo es el amor, Gabriel? El amor es como una canción. Es como una herida. Es como la lluvia sobre la pampa. Como los rayos. Como la tierra seca de acá. Todo a la vez. Tener ganas de llorar callado. De rascar la pared. Como el cachorro de un lobo. De volar, volar alto hasta el nido de un cóndor. De esconderte como si fueras un conejito asustado hasta que se te pasa. De bailar pelado en el bosque. De sentir que tienes fuego en vez de tripas. Es el tiempo que se detiene. Es sentir que te sales y te vuelves a encontrar. Es sentir que se me parte el pecho solo porque tú estás aquí. El amor es un precipicio, Rosita. ¿Lo ves? Igual te lanzas a él. No te vayas, amigo. ¿Cómo te vas a ir a 2 días del carnaval? ¿Y tu promesa? No puedo. Me quedo sin trabajo. Me han negado el permiso. Justo ahora que he reencontrado el sabor agridulce de esta mi tierra. Mi pasado negado. Mi mamá. Tócame algo de despedida, hermano. Cada día tocas mejor. Estoy enamorado, Miguelito. Nunca me había pasado así. Estoy enamorado. Eso se te nota. Yo me estoy ablandando, Gaudí. Mejor. Me voy nomás. Y tú, llévatela a la Carmen. Está casada. ¿Te das cuenta? Tiene 2 hijos y un marido exitoso. ¡Qué mujer! Y sabe de música. Rosa tenía razón. Gaudí el virtuoso está enamorado
y de una mujer casada. Estoy enamorado, Miguelito, ¿entendés? Estoy enamorado. Viejito, ¿quieres un té? ¿O una sopa? No has comido nada. Ponerte así por un baile. No tenemos, Gregorio, no tenemos de dónde. Toda la noche pensaba en vos. ¿Y tú? No. Bueno, sí. ¿Vas a venir a verme? ¿Qué más quisiera, Rosy? Pero no puedo. Solo necesitaba tu voz que confirme lo que mi corazón quiere creer. ¿Acaso tienes corazón? ¿No te importa las horas que tengo de esperar para verte? ¿Por qué te voy a creer? Tienes miedo, Rosa. La fuerza de la pasión te asusta. Pero igual quieres vivirla. ¿Y tú cómo sabes? Porque me pasa lo mismo a mí. Es verdad. Seguime hablando. Contame. Thank you.
Él es muy fuerte para bailar 24 horas, pero no para ayudarme en la casa. ¿Don Gregorio ha vuelto a la antigua? Preferible sangre joven, don Panchito. ¿Acaso me pedías ayuda antes? En tus tiempos del partido no decías lo mismo. Estabas a favor de la igualdad de las mujeres, diciendo, y de los hombres. Eso era hace 30 años, mujer. Eso mismo, don Pancho. Está cansado. ¿Acaso no puedo todavía? ¿Acaso? A ver, di. ¿Ha visto? No es que yo esté más viejo, don Pancho, sino estoy menos joven. Bueno, éxito sería entonces que el traje y el bordado quede como el de este año, don Panchito. No se preocupe, don Gregorio. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego, señora. Duro el viejo. No se rinde. Qué bueno que viniste. ¿Sabes, Carmen? Sin saberlo te buscaba. Y te he encontrado. Así de simple. Sin quererlo te he buscado. Y me he encontrado. Qué misterio. Sigue tocando. Ojalá no se rompa. Tienes que venir a vernos, mamá. Para cuando nazca tu primera guagua, ¿voy a ir ya? Thank you.
Gracias. Gracias, mamá, por todo lo que me has dado. Pasá, Rosa. Es tuya. Cuídamelo, Virgencita del Socavón, ya que este baile es por tu devoción. Aquel no es creyente, pero te lo pido. Buen día, ¿me puede decir la hora? Sí, señora. Las 9:10. Gracias. ¿Y tienen un buen lugar para ver? No, estamos buscando eso. Pero yo tengo uno. ¿Sí? Pueden pasar. Uh-huh. Pásenlo. Gracias. Muy amable, señora. Señorita, no me he casado, ¿sabe? Porque marido borracho, ¿para qué quiero? Para sufrir nomás. Claro, una cuando es joven quiere tener novio.
modo, señor. El fin justifica los medios. Y estos son solo medio, diablos. Entraron 234 y salieron 233. No puede ser. Este año también salió un diablo menos. Se le fue la mano, don Pancho. Thank you.
Muchachita enamorada, pensaste que el sueño se haría esta vez realidad, y lo creyó también tu corazón, tan ingenuo como tú. Ya no habrá luna de miel, ya no habrá luna de miel. Hermano,
vida es un carnaval, Angelito. Así como has bailado, como es. Pero comer no, no es comiendo, no es pues. A mí eso es lo que me gusta de la vida, comidita, comer mi caldito, mi comida. ¿Acaso con esto le hago daño a alguien? O un chicharito, con su picantito, su yajuita, sus carnicitos, su costillar, en este carnaval, hermano. Mi vida es una prisión, Angelito. ¿Acaso comiendo le duele a alguien? ¿Hago daño a alguien? ¿Acaso soy ladrón? ¿Acaso soy ratero? ¿Acaso persigo mujeres como mi papá? Yo no le hago daño a nadie. ¿Qué eres feo? Era broma, amor. No era de verdad. No quieres que me acuerde de tu cara. Mejor así, sin nombres ni rostros, para el olvido. Rosy. Chao, Gabriel. No. No, mejor así la dejamos. No hay por qué alargarla. El carnaval se acabó. ¡Rosa! Ahora ya sé. El amor es una herida. El amor es un bálsamo. Es bueno de rascar la pared con las uñas. Es ganas de volar, de esconderte. Es sentir que se me parte el pecho por la ausencia. El amor es música y es silencio. Dale, Rosy. Nos estamos poniendo cursis. Eso debe ser el amor. Espero que se nos pase para el próximo carnaval.
Si necesitas algo, cualquier cosa, me avisas. Considérame tu hermano. Gracias. Gracias, Gabo. Nos vemos el año que viene. Ay, Gregorio. No te puedo dejar ir. Te voy a ir a buscar. Una nota de más puede estropear una partitura perfecta. Buen día, jefecito. ¿A la alcaldía? Hoy vamos a La Paz. Tengo reunión con el ministro. Thank you.
Amado Gaudí, no sé si podré volver a Oruro. Estamos esperando un bebé. Y sí puedes reírte. He cumplido mi promesa. Esito sería.